Ntar sama ibunya. Tetehnya kagak mau kalah. Kita selfie dulu, selfie. Ini antara tomboy sama feminim ini. Nah, awas ya tuh. Apa yang Iya, gayanya dong yang centil. Gaya itu. Tadi belum lengkap kan orang yang punya tete. Ya lu udah kayak anu noh. Apa nih? Masa apa menjijikan? Aduh, gila ya. Aduh, Dek, sini Dek. Dek, mundur Dek. Kagak jadi Ini salah satu supporter dari Tanah Kusir. Ayo, satu dua tiga. Mana suaranya Bekasi? Ya, Bekasi, Bekasi, Jos. Bekasi kagak niat. Badannya jatuh. Tolong dipegang itu ya. Ini sini mic-nya Pak biar deket Sri. Mic-nya sini. Mic-nya wasitnya. Mic-nya. Bang Iki wasit. Ya ono, yang ono cewek ngerokok no. Wasit siapa wasit? Main bolanya sambil joget gitu. Mana ada di bawah. Nah, lagi selfie. Kayaknya bininya mana? Bininya kagak tega gua rasa ngeliatnya mana dia. Balon, balon kali itu. Iya balon, balon. Wasit siapa? Kagak ada prioritasnya. Jarak lagunya. Ya Allah, ya Allah. Capek deh itu minum Kata gue kayak bininya mana? Gue rasa gak tega nontonnya. Emak gue juga nggak belum ngantongin duitnya nih. Eh, Iki wasit, Iki. Wasit, wasit. Ini kan yang wasit nih. Itu wasitnya Mas Arwin. Nih, nih, Mas. Udah Mas Arwin Nggak ada beritanya. Ada peritannya. Iya, iya, najis, najis, iya, amit, amit, iya Allah, ih, ya Allah. Bukan udah foto tadi ya. Udah main dul-dulan dia. Oh, ada itu bininya udah keluar. Anaknya takut, eh. Anaknya nangis tuh. Wasitnya ya. Enggak tega dia ngeliat bapaknya. Aduh, ya Allah. Coba teh bagaimana? Tuh teteh dipajang nggak bisa. Abangnya bisa, kalau udah dibeli nggak bisa. Iya, terima kasih lagi mencari apa Deh, jangan ditarik begitu. Ayo, ya Jakarta mana? Udah segini juga belum? Itu Bang Maman masuk. Ya itu lagi nganu wae, dia lagi nyari belum dapat berondong kali. Ini ngadem mulu, guys. Nah, itu lagi nungguin berondong dia belum datang-datang mana? Mana? Bola, no bola. Udah begitu aja dah. Asde, Din, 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 mundur Din. Oh iya. Siapa wasit? Nih. Siapa wasit? Ntar kayak giliran gol dapat dua-duanya. Kagak main dah. Kagak main dah, lebay dah. Bukan ditendang. Aku. Oh, coba. Bawa aja, bawa. Bentar. Nah. Kagak nyampe nendang bola gara-gara pakai daster.